Í SOS barnaþorpunum búa börn sem hafa misst foreldra sína eða eiga foreldra á lífi sem get ekki hugsað þau. Í dag laugardagur og þá fara börnin stundum að heimsækja líffræðilega ættingja sína. Ég átti ekki foreldra á lífi, svo það gat enginn hugsað okkur systkinin. Litli bróður minn var mjög lítill þegar við komum hingað. Á þeim tíma gátu amma, frænkur okkar eða frændur ekki séð okkur. Í dag ætla ég að heimsækja ömmu mína og fjölskyldu. SOS barnaþorpunum finnst mikilvægt að börnin haldi sambandi við ættingja sína ef hægt Það gott að þekkja uppruna sinn. Mér finnst gaman að heimsækja ömmu mína, frænku og litlu frændur. Það langt síðan ég hef haft tækifæri til að heimsækja þau, en sem betur fer kemst ég í dag. It's good opportunity to meet them. My grandmother name is Amma mín heitir Sita Karka og 74 eða 75 ára. Hún stjúpamma mín. Hún býr með frænku minni og tveimur barnabörnum. Frændi minn býr í Malasíu þar sem hann vinnur í safaverksmiðju. Amma hugsar barnabörnin og frænka mín vinnur á bóndabæjum sem húshjálp. Aunt work in field like farmer and housewife. Amma Súsímu segist vera vissum að hún verði læknir þegar hún orðin stór. Að minnstakosti verði hún manneskja sem gegnir mikilvægu starfi. Ég ætla mér margt í framtíðinni. Ég þarf líka að hugsa vel ömmu mína og frænku, þar sem þær búa ekki við góðar aðstæður. My grandmothers and aunt also because their condition also poor situation and My dream is to be a lawyer. Draumur minn að verða lögfræðingur. Því mig langar að taka þátt í að byggja upp og þróa landið mitt.